Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Lam ating le tum ningye don de ini to wapan emetang alam ta cepan ningye lo Bongo sana Hoshiyar! Klo John Troxy ta so selo Governor no anda notice pipelang lapen election kape doya lam ta thangda lang kela Howraghat constituency arlo along by election pado dedet pura ingsam pen kachesong ke pado pon. BJP Aracharya Songdum APHL Sia Song Tuma Phan Nangka Peria Joksi Howraghat constituency along by election pado hai hedet lapen town committee municipal board kilik sitame pado hai hedet pusi jai kathar ning jepon ni pona thegala he lo chu October Troxy chu ning 2024 aningkan ilitum kaching hon Ojit Kumar De ilituma deputy chairman lo lapen MSC dak Howraghat pen alangli dak pirthe pen che obup lo anke la 1951 rules constituting district council la so rule ateng 16 rule 16 ateng pen lote governor si la ke vacant lo punang po asid vacant lo pu notice pinang po la pen ke la puan tarik ang bong election by election doji pu punang ji ange non ciklo John Troxy ta so selo governor no anda notice pipelang la pen election kape doji alam ta thangda klang klelang la son pulo tangte la ke democracy aron la ke violate le la ke karkan le Sonsi Howraghat hospital adunga towar akung along aruni phai ingkoi earning all party hills leader conference APHLC asong tumpen ingsam pen ini ponsi by elections aputha kachesong pon labangsu kachesong pon along APHLC amai phu jai kathar kaning je pon ke APHLC phatnang ka pheri ong amat Howraghat constituency along by elections pado dedet lapen town committee municipal board elections tame pado hai hedet lahai ke bongo sena lapen RSS atum abidi lang no sai si ki claim pon lopusi jai kathar ninje pon lasinon lahai alam kya puthak governor phan pini ang bong pin pura lo pidam ji pusi pherang kyang no ninje pon la arkan pet penajok Howraghat MSC area amunit atum ke alang litum a representative avedet lo alam thebanga representative avedet lo te alang litum aphan kaningje dunji abang munit avedet lo la hello council lo ning hok tame kaningje dunji ke claim ya bang avedet lo la si nilitum pulo elect non governor la 2013 aningkan amendment do 27 amendment do la so rule 16 aputhak la so teng pen notification pi serak nangi la Howraghat MSC a constituency ke ing thai dang lo la ke ka chipai him pu bang avedet lo pura alangli governor si notice pinangi la pen election pe du thu serak nei la jasement ne litu kipu la pen isia bang ke Dipu municipal board lapen along town ko Howraghat amatalo Howraghat municipal board lapen Hamren municipal board lapen ke Dong Mukak town committee Bokulia lapen ke Dengau lapen Langhin lapen ke Bukajan lapen ke Fuloni doolang election no anda pedo de ningkan dambom la abinong ke ningkan ke thom pen batai si election pedo nangi town committee an ke setan non anta pedo de la alang litum aron repensi non anta la ad hoc committee si selamver la son ke la ke democratic karkan lo rat atom phan democratic ajak kong cepa har jak long ledet lo la pen alang litum rat atum ko pima aning ke hang hala so alam ningje long ledet lo la potsi non amat election la town committee municipal board along an election pedo serak nei pusin itum pinita dak dolo arni siat dolo pinita dolo akon itum ako son a meeting do to bomb jila demonstration do to bomb jila
News Report, Carbilais.